Let us pray. Heavenly Father, we pause again this hour as we are about to close your Sabbath. We thank you, Holy Spirit, for your leading. Thank you also, Lord, for your guidance as we about to listen to your word. May you guide us, Lord, as we read into your word in this afternoon. This is our prayer in Jesus' name. Amen. This is my topic. I think it's a continuation also from the last 2 weeks, where we talk about the light of the world, which is Jesus Christ. Ni da raica tiko mai na lesoni na macawa vica sa oti, ni da sa tiko ena rarama, eda na cata na lakova na butobuto. Ni lako tale ga mai na rarama, eda raica na macawa sa oti, when the light comes, people hate light. They are more in love with darkness because they are afraid when they come into the light, people will see the darkness in them. Also, we have learned that darkness bring curse. Ni tiko na butobuto, na Kalou ena yali. Ena cudru tale ga na Kalou. Baleta ni da raica na ivakatekivu, na vuravura e a butobuto tu. And the first command God gave before creation, and that is for the darkness to move away, and when the light comes, the Lord appreciate the light, and it was good. Ia noda bula na tamata eda via lakova tiko ga na butobuto. Eda raica tale tiko ga na macawa vica sa oti na inaki ni rarama. For you to shine so that you can shine out. You have to receive the light so that you can shine out to the people. Ulutaga na yakavi nikua, for you to follow the light. Au na tekivu, I'll start with those wise men who came from the east. Ena gauna e sucu kina na Turaga o Jisu Karisito. Sega na gauna meu vakamacalataka kina na o ratou na wise men, baleta it's a wide topic, but actually the Bible records that these wise men, they are Muslims who came from the east. And it's funny because even those people in Jerusalem, they were surprised when these wise men came looking for the star. They had no idea what they are talking about. But that's what they have been studied all along, and they are here following the star. In Matthew chapter 2, verse 2, it says, "Where is the one who has been born King of the Jews? We saw his star in the east and have come to worship him." E dua na veitalanoa levu ni da raica na vakasama ni ka yaco ena siga oya. Ni dodonu me sa ra kila tu o ira na tiko e Jerusalemi na ka sa yaco tiko na loma ni koro. But it's funny that they have no idea what this wise man is talking about. They come right from the east, following that star all along. E vakamadua toka ni gauna eda na dabe vakamalua me da raica ni da vakasamataka, the star really lead them to Jesus. They just follow the star. And they know that somewhere, sega ni cala na nodra tiki ni siga, era na raica kina ni sa sucu tiko na iVakabula, the Saviour of the world. Sega ni cala vakadua na nodratou kosi na siga oya, baleta ni gauna ratou vakamuria tu mai kina na star, they really met Jesus. When they follow the star, even following the star gave them the courage to approach Herod the king. They are not a Christian, they are Muslims, but they have that courage, you know, to liaise with Herod. We are following the star according to our books. The star will follow us to a savior who will be born. They follow the star so that they can show their sympathy and respect. We don't know how long they left their home, but they have that, you know, humility to endure all the hardship, all the issues when they were journeying along until they found the Savior. And mind you, following the star, according to this experience from the wise men, it's not easy. Because they also receive a warning while following the star. A warning given to them when you have seen the son, the baby, make sure you come back to me. That's the warning from Herod the king. Scientific meaning of the Bethlehem star, researchers say that it is the comet or a triple conjunction, meaning that it is where two objects meet together, star and planet or planet and planet, they meet together, and then come the Bethlehem star. That's scientific meaning of the star. But the spiritual meaning of the star, Jesus is the light of the world. And the spiritual meaning of the star is a shining hope to mankind. As I've said earlier, it's not an easy experience to follow the star. It's not easy to go with Jesus. It takes humility. It takes humbleness. It takes courage. And for those who have decided to follow the star, there has been a different kind of wiring God has done into their lives. Because they'll have to endure all this. And they have to face all the challenges. And these wise men, they have the courage to follow that star all along until they met the son who is born as a king of the Jews. In John chapter 12, verse 35, then Jesus told them, "You are going to have the light just a little while longer. Walk while you have the light, before darkness overtakes you. Whoever walks in the dark does not know where they are going. Just imagine the time when Jesus was saying these words. A vo tiko ga e vica na siga, nona tiko kina o koya vata kei iratou na tisaipeli. There are many things that God wants to reveal to them, but the time is short. Very soon, the light of the world will leave them. It's not like me leaving on Sunday next week and come back on August or on December. But this departure, when Jesus is saying these words to them, in his mind, he will leave them forever. And this light of the world is telling them, "You are going to have the light just a little while longer. But when this light is with you, please walk as if you have the light before darkness controls you, before darkness holds you." I don't know how much of your time have you, you know, sat down quietly just to appreciate what the Lord has done in your life. This light of the world. Ia na gauna oqo, ena nona vosa tiko kina na Turaga o Jisu, sa na via sogota kina o koya na vakatataro. There will be no more asking question. Because the time here, that limit of time, we can see that Jesus himself is controlling the scene. Because the time is short and there are plenty things for him to share with them. And it's only time to appreciate his presence with them. It's the only time to make use of every opportunity, telling them what they should do. Because when the light of the world departed from them, the Bible says, darkness will soon come. But before darkness come, walk while you have the light. Because whoever walks in the dark does not know where they are going. I know you, I believe that you know the spiritual meaning of this conversation. And in verse 36, John chapter 12, just a continuation from that verse. Believe in the light while you have the light, so that you may become children of light. This is the last day of his public ministry in this earth. And this is his final appeal to the leaders of Israel, to those who will carry on the banner, to those who will continue to shine out into the world and let the light of the Lord shine through people. And the first reminder God told them, matai ni tatau solia na Kalou vei iratou, believe in the light. Dou vakabauta na rarama. Baleta from the beginning, when the light comes, when there was darkness, when the light comes, God said it was good. So from the beginning, the Lord himself, during creation, appreciate the light. Because the light identifies God. Vakabauta na rarama, believe in the light, because when the light is present, God is there. Na rarama na ivakatakilakila ni sa tiko na Kalou. When we are in darkness, when we talk like we are, you know, people back in the old centuries, we will not appreciate any kind of conversation when we are in darkness. Keda na lotu vaKarisito eda dau veitalanoa vakasavasava me vaka eda veitalanoa ena rarama. So ni sa tiko na rarama, sa tiko na Kalou. Ia na imatai ni tatau ni Turaga o Jisu, trust the light. Believe in the light while you have the light. Baleta na rarama ena dau tukuna tiko ga na ka vinaka. Na rarama ena dau tukuna tiko ga na vakacegu. Ni tukuna tiko na Kalou, vakabauta na rarama, baleta na rarama e dau laurai ka vakilai tale ga na nona kaukauwa. Ni tiko na rarama. Ni tukuna tiko o Jisu, dou vakabauta na rarama, believe in the light, baleta na rarama koya e dau vakasaqaqara. That's the work of the light. He leave the 99 and search for the one. Koya e dau vakasaqaqara. Rau sa leqa tu na vuda, rau sa vuni tu ni rau sa rere, e kaci na rarama. E dau veimositi na rarama. E dau tagi na rarama. Ni tiko na butobuto, e tiko vakaca na rarama. Baleta na rarama e dau veivakabulai. Se dau veivakasewasewani na rarama, se dau kauta mai na veitawasei. The light gives life. Karua ni tatau, believe in the light so that you may become children of light. Dou vakabauta na rarama baleta mo dou yaco mo dou luve ni rarama. Bibi ya vei keda ra veiwekani ni da lakova yani dua na macawa vou. O ira kece era ciqoma na rarama, o ira oqo era na tu cake ka rarama mai. They will become children of light. O ira kece era yaco mera luve ni Kalou, ena cadra mai vei ira o Jiova, ka na laurai mai na nona iserau ni sa cila yani na rarama. Ni sa cila, ni sa vakabauti na rarama, ni sa tauri na ikalawa me sa lako tiko na rarama. O koya na tamata sa lako koya na rarama, o koya sa na sega ni vakatokai me dua ga na tamata. O koya sa na vakatokai tiko me children of light. Ka kece e cakava sa na caka tu ena dela ni rarama. Ni dou sa yaco tale ga mo dou luve ni Kalou, kila na cava ra veiwekani, na rarama dina sara o koya. Baleta ni sa tawa vakavinaka tiko na kena waiwai. When we connect this verse into Matthew 25, the story about the 10 women, five wise and five foolish. Mai maca koso na nodratou waiwai, na nodratou boko koso na nodratou cina na lewe lima baleta ni sa maca na waiwai. Na tamata ga e tawa tiko na nona waiwai, oqo na tamata ena rarama tiko. Na rarama tale ga ni sa tiko na rarama ra veiwekani, ya na ivakadinadina ni sa tawa tiko na nona waiwai. Ia ni sa tiko na waiwai, ena qai rarama cake tiko na cina. Ka sa na serau tiko ga yani o koya me vaka e dua na luve ni Kalou. Jeremiah 13 verse 16. Give glory to the Lord your God before he brings darkness, before your feet stumble on the darkening hills. You hope for light, but he will turn it to utter darkness and change it to deep gloom. Give glory to the Lord before he brings the darkness. Give glory to the Lord before your feet stumble on the darkening hills. Kena ibalebale ra veiwekani, e dua na ka e veivakauqeti tiko kina i ke na parofita o Jeremaia. Gadreva tiko o koya, he really want people to repentance, meda veivutuni. Ni bera tiko mai na butobuto, cakava rawa e dua na nomu digidigi. Ni bera tiko mai na butobuto, na level cecere duadua ni sokalou. Au na rawa ni lai mesataki au vakacava ni sa bau dua toka na vanua vinaka sa toka kina na noqu ivakarau ni worship? Ko sara ko da veitalanoataka tiko main program oqo. Ena dela ni teveli ya e saravi vakavinaka kina o Nepukanesa na level ni worship nodratou na Iperiu. All other Hebrews except the three, they all participated in that food. But Daniel and his three friends, they have determined in their heart not to partake in that food because it's unclean. That's worship. Ya na ivakaraitaki ni dua na tamata e lako tiko vata kei na rarama. Ni sa lai yaco mada ga mai na dua na vanua koya iko rawa ni gamble-taka kina na nomu lotu. Sega ni o gamble-taka na Kalou, o vakaraitaka ga kina na level ni nomu veivakaisini, na level ni nomu lotu lasulasu. Ni o sa kila vinaka tu ni yago oqo e nei Karisito. And you still enjoying eating those food. That's hypocrisy. You know very well. Ni sa tukuna na rarama, qarauna ka o kania baleta o au Kalou ni yago oqori. Sega ni Kalou ni yalomudou, e Kalou tale ga ni yagomudou. Turaga kei na marama, na veivutuni veivakadeitaki tiko kina ke o Jeremaia me biu tani vakatotolo na veika butobuto kece ga. Give glory to the Lord before he brings darkness. Sega ni dua tale na kauta mai na butobuto. Nanuma, mai na ivakatekivu ga ni se butobuto tu na vuravura, na gusu ga ni Kalou e koya e command-taka, let the darkness move away and let the light comes. But according to Jeremiah, when the light is still there, follow the light, because one day he will command the darkness again to come. And when the darkness come, you will have no choice. And when the darkness comes, those who walk in the light will shine brighter. They know where they are going, and they will not stumble easily. Sa yaco tiko mai oqo na gauna ni butobuto levu. Sa tekivu sosokumuni mai na o ni sa vakarau tau na uca. Sa na vakarau basika mai na iVakabula ena dua na gauna. Lekaleka ga oqo. Ia na cava iko muria tiko? Se o muria tiko na butobuto, se o sa muria tiko na rarama? Give glory to the Lord before he brings darkness. Give glory to the Lord now. Be serious in your worship before your feet stumble on the darkening hill. Dua tale ga na ka e veivakauqeti tiko kina o Jeremaia ke, matai, ke se bera ni o veivutuni, if it's not too late for you to repent. But if you haven't taken the decision to repent, please do it now. And the second thing, kaya tiko ke o Jeremaia, don't also play around with the light. Kakua ni o qitataka na rarama. Kakua ni o qitataka na Kalou ni rarama. Baleta de na qai vakabutobutotaka o koya na rarama koya sa toka oqori. Ia ni sa vakabutobutotaka na Kalou na rarama me sa lako mai na butobuto, Eda sa na yaluyaluyalo lala tu, sa na vaka tu na tamata lako tu na yaloyalo ni mate. Sa butobuto kece ga na ka. Parofita o Emosi e kaya ena Emosi na wase e 8 na tikina e 9. In that day, declares the sovereign Lord, I will make the sun go down at noon and darken the earth in broad daylight. Ni sa na yaco mai na gauna oya. Matata vinaka tiko na ituvatuva ni noda tiko e vuravura, ra veiwekani. Baleta everything we do, it works on time. We work on time, e? Vagauna na ka kece ga. So iko na sega ni rawa ni o tiko na rarama and play around with the darkness at the same time. E? Nanuma na ivakaro vei iratou na soqosoqo lotu mai Leotisea. Sega ni vakasalataki the whole seven churches. Ni na luaraki ira na Kalou. According to the church in Laodicea, e vakasalataki ga o ira na lukewarms. Kevaka iko lukewarms iko, na Kalou ena luaraki iko. Ia kevaka iko sega ni dina ena dua na vanua, o dabe tu ena dua na vanua, yavamu ruarua, savu tu ena rua na vanua, butobuto kei na rarama, vuravura kei na vakalomalagi. Ia na vanua vakadomobula me dabe tiko kina e dua na tamata lotu nikua e waraka tiko na nona vakabula. Ia matata vinaka tiko na gauna eda tiko kina oqo, baleta ni da tekivu ena butobuto. Ia nanuma, qai basika mai na rarama. Ia ni sa yaco mai na vu ni rarama o Jisu Karisito, he will bring the light into the world. Me vakararamataki, not only the world, me vakararamataki tale ga na tamata. Baleta na inaki levu me rawa ni serau yani na rarama. Me rawa ni vakarogorogotaki na Kalou ena veiyasai vuravura taucoko through you as the lesser light. Me vakauka tiko, kua ni o vaqitoqitotaka na rarama. Kevaka eda na sega ni rokova na rarama, ia sa yaco tale ga mai na gauna me na vakabutobutotaka tale na rarama na Kalou. Sa na mai cava kece kina na veika ena vuravura eda tiko kina oqo. Veisureti na Kalou ena yakavi nikua. God is inviting you. God is pleading with you, please don't live a lukewarm experience of religion, eh? Ephesians chapter 5, verse 8. For you were once darkness, but now you are light in the world. Live as children of light. Dou a butobuto tu e liu. E liu. Not now. You were once darkness, but now you are light in the Lord. All of us. Rogoca na wekaqu, sa mate oti na Karisito, sa valuta oti o koya na butobuto. Sa sega ni dodonu meda lakova tale tiko, lako tiko na butobuto. Dou sa rarama mai, ia dou ivalavala tiko me vaka na ivalavala ni rarama. Kila na vua ni valavala ni rarama? Na vua ni rarama, veiwekani, ya na ivalavala vinaka kece ga, na ivalavala dodonu kece ga, kei na ka dina kece ga. That's the fruit of the light. Na nona itovo, nona ivalavala, nona ivosavosa, nona veitalanoa. Kena ibalebale, o ira ga era tiko na rarama, era na cakava tiko na ivalavala ni rarama. O ira tale ga era tiko na rarama, ra veiwekani, era na vuataka tiko mai na vua ni rarama kece ga. Because you are now a light in the Lord. Cava me daru cakava? First step. Kevaka daru se tiko na butobuto, ia sa kena gauna oqo me sa cavuraki laivi vakatotolo. If you know that some of the, you know, kind of darkness lifestyle in you, sa kena gauna me sa cavuraki laivi. Kevaka daru vesuki tiko na butobuto, sa kena gauna me sa sereki laivi vakatotolo. Kevaka se veiliutaki tiko na butobuto, ra veiwekani, sa kena gauna me veivakasosomitaki na rarama. Me da veisautaka. E vakawakana tiko, veisureti tiko na Kalou ena vakanananu oqo. Cakava e dua na digidigi. Karua ni kalawa, masuta na Yalo Tabu me liutaki iko ena nomu digidigi, me tuberi iko, me tawani iko, vakasinaiti iko, me vakatulewa ena vukumu. Third step, katolu ni kalawa, marautaka na cakacaka ni Yalo Tabu. Ni sa vakila ni sa tiko vata kei iko na Yalo Tabu, ni sa cakacaka tiko ena vukumu na Yalo Tabu. Marautaka na ka sa cakava vei iko. Bulataka tale ga na idusidusi ni bula vakatabui, bula vakalotu. Be humble, be gentle, be patient. Tiko tale ga vei iko na kila ka, understanding. Ya na tamata e lako ena rarama, ra veiwekani. Ia na nomu bolebole tiko na veisiga ya, tarogi iko tiko na yakavi nikua. How well are you doing as his representative, as a light in the world? Can people see Christ in me or no? Bolebole ya ena yakavi nikua. How well are you doing as his representatives? Can the church trust you as one of his faithful member who always walk in the light? Rawa ni vakabauti iko na Kalou, na lotu? Rawa ni vakanuinuitaki iko na lotu, ni o na rawa ni kauta tiko na lotu ke sa ra yali na duru ni lotu? Vei keda na cauravou kei na goneyalewa, sega ni da na qai show up mai na gauna sa sega ni dua kina na qase. Qo na gauna me da show up kina, me rawa ni solia na confidence vei ira na noda duru ni lotu. When we are out from here, we have a good number of youth who can take the banner and carry it forward. Jesus said in Luke, John chapter 12, verse 46, my last text this afternoon, "I have come into the world as a light, so that no one who believes in me should stay in darkness." Lako mai na Turaga o Jisu ena vuravura butobuto oqo me mai rarama. Baleta o ira kece era vakabauti au me ra kakua ni tiko ga ena cava? Ena butobuto. Ena qai vakatau vua na nomu digidigi. Ia na Turaga o Jisu tukuna o koya, "I come into this world as a light, so that no one who believes in me should stay put in darkness." Kena ibalebale, cauravou kei na goneyalewa, e dua na yavavala mo cakava. Vei keda na lewe ni lotu, ena sega ni rawa ni da na appreciate-taka tiko ga na ka eda rawata mai na yabaki sa oti, me da bai rawata tale na yabaki oqo. Kevaka e stagnant tiko na ivakarau ni ka eda rawata, kena ibalebale e sega tiko ni se cilavi vakaoti tiko na bula ena rarama ni Kalou. Baleta e tukuna na Turaga o Jisu, au lako mai meu mai rarama, meu serau. Baleta o ira kece era vakabauti au me ra kakua ni toka ga ena butobuto. We have to come out of our comfort zone. Sa dede na nomu tiko na butobuto oqori. Ko e vakavuna tiko na leqa ni toso ni lotu. You've been in that situation for so long. That's why our young people are, you know, are moving out of the church. And it's time for you to stand up and wake up. Kaya na Turaga o Jisu, au lako mai na vuravura oqo meu mai rarama. Sega ni tukutuku rawarawa vei keda me da ciqoma. Baleta sa tiko e dua na icolacola bibi ena kena vinakati me vakacaudrevi na cina oqo. So na gauna eda sa enjoy-taka tu ga na darkness oqo, baleta na cava? We are not ready to accept the change that will come. That's why we are always do what we are doing. Eda na sega tiko ni ciqoma na veisau me lako mai, baleta we are enjoying the darkness where we are in. Baleta na gauna ga eda na ciqoma kina na rarama oqo, the full light, me sa cilavi keda na ka kece na loma ni soqosoqo lotu oqo ena yavavala, na veitosoyaki. O ira kece era malumalumu era sasaga me ra tu cake. Na veivanua kece o koya e tatasogosogo ena tadola mai. Ya na ka ena cakava na veisau ni sa lako mai na rarama. Ia baleta ni da se appreciate taka tiko ga na butobuto, that's why we are building barriers around us, preventing the light to come. Because when the light comes, changes comes with it. And when changes come, people of light will stand. And when the people of light will stand, they will shine. And when they shine, there will be no more darkness. And when there is no more darkness, those who enjoy the darkness now, they will enjoy the darkness that out there in the dark. So we have to make a decision today. If you really believe that we are moving forward, if you really believe that you are in the last days, if you really believe that the church is ready for the latter rain, please don't play around with the light. Stay away from darkness. Noda itavi bibi meda veitauriligataka vata na cakacaka ni kena valuti na butobuto me vakamalumalumutaki, me vakagoqotaki sara ga vakatotolo na kena dau cadra mai vakasauri na butobuto ena keda maliwa. Sa sega ni gauna meda mai vakarogo vunau vinaka kina. Sa kena gauna meda rogoca, digest-taka, take action kina. Ia noqu masu ena yakavi nikua ni da na lakova yani e dua na macawa vou, please take some actions today. If you believe that there's some, you know, stain of darkness still fighting within you, it's time for you to ask the Holy Spirit to help you not to go into darkness. Let's go into the light and let people shine, and people will glorify the Lord. The brighter light is about to come. There may be a song, Mata. We can sing a song before we end with a word of prayer. Sa kune na sere, sureti keda meda tu cake. Laga noda sere ni vakavinavinaka. Neimami masu na Kalou ena yakavi edaidai, ni keimami sa vakanamata vei kemuni na itaukei ni rarama. Mo ni sa cilavi keimami na Kalou me rawa ni yali yani na butobuto. Mo ni serau mai na Kalou me keimami rawa ni tu cake, me keimami rarama yani vei ira na wekai keimami. Vakadeitaka na neimami digidigi na Kalou me keimami sa vakamalumalumutaka ka vagogoataka na Kalou na veigagadre ni butobuto e dau kabi vakavoleka vei keimami. Me macawa ni qaqa na Kalou, me macawa ni vakadinadina, me macawa vinaka ni neimami tukuni kemuni. Me keimami rarama yani na Kalou me vaka o ni sa vinakata vei keimami. Vakasukai keimami Turaga na bolebole oqo ena yakavi edaidai. Ka vukei keimami tiko na Kalou ena veicavu ikalawa keimami na cakava. Digidigi na Kalou keimami na vakayacora, sega wale ga na neimami bula, ena vukudra tale ga na wekai keimami, ira na neimami vuvale. Ni qai maroroya na Kalou na vuvale oqo. Maroroya vata na kena veiwekani kei na kena inaki na ituvatuva sa tu. Me caka kina na lomamuni ena macawa oqo, na neimami masu kei na neimami kerekere. Sega tale ni dua na yaca keimami masuta me keimami vakabauta, na yacamuni ga Jisu Karisito, na neimami Turaga dina, dauloloma e dua bau ga. Loloma levu ni Kalou na Tamada kei na loloma i Jisu na Luvemuni. Vakacegu, na veivakadeitaki, na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa tuberi keimami yani edaidai, isa Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Amen.